Noson stormus du a gwyn, a llwydni'n llenwi'r wybren. Mae deryn bach yn oer a gwlyb mewn nyth ar fregus gangen. Chwythodd y gwynt, rhuodd, bloeddiodd, disgynnodd nyth deryn i'r llawr. Yn reit sydyn, distawodd y nos. Wel, dyna ni storm fawr. O na, meddai Deryn, fy nyth, fy nyth! Ar wasgar ar hyd y tir. Ni allaf hedfan, fy adain sy'n simsan, bydd rhaid ailgartrefu cyn hir. Tylluan, tylluan! Fy nyth, fy nyth! Dwi'n brifo drostaf, dwi'n glaf. Ga i dy help os gwelwch yn dda? A pam bod storm yng nghanol yr haf? Cer o 'ma, deryn, dwi'n llwdlyd a blin, ni chefais gyfle i hela. Does gen i ddim amser na egni i ti. Cer at yr anifail drws nesa. Draenog, draenog, fy nyth, fy nyth! Oes gen ti amser i mi? Dy bigau yn berffaith i godi fy chwâl, y mwsog, y brigau a'r cnu. Deffrodd Draenog a dylyfu ei ên. Rwy'n cysgu, deryn, be sydd? Does gen i ddim awydd dy helpu di. Sori, trwmgwsg i mi am y dydd. Boing, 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 boing. Sgwarnog, sgwarnog, fy nyth, fy nyth. Stopia yn eiliad cyn hoe. Ti'n nabod y llwybrau a'r cwm i gyd, am ddeunydd i'r nyth, ti ydi'r boi. Argyfwng, deryn, argyfwng! Mae llwynog llechwraid ar droed. Ti fydd y prif gwrs a fi bydd y pwdin. A! Ffwrdd â fi i'r coed! Boing, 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 boing. Llwynog, llwynog, fy nyth, fy nyth, mae sgwarnog dy ginio 'di mynd. Arhosa am eiliad, gwranda arna i, wnei di helpu fy ffrind? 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 Ti? Fy ffrind? Ti wedi difetha fy nghynllun. Pam dylswn i dy helpu di, y dyhiryn bach o dderyn? Mochyn daear! Fy nyth! Fy nyth! Does gen i ddim cartref fel ti. Mae'r storm wedi chwythu y cwbl i llawr. A wnei ti, mochyn daear, fy helpu? Tollwr ydw i, nid creadig sy'n hedfan, rhy drwm a chryf o'r hanner. Beth bynnag, am hynny, mae'n rhaid i mi fynd a gorffen y twnnel cyn swper. Wenci, Wenci, fy nyth, fy nyth! Ti yw fy ngobaith olaf. Oes gen ti fymryn o amser i helpu? Does neb yn poeni amdanaf. O, Deryn, dwi'n sori, mae fy mol yn llawn. Ni allaf symud 'run modfedd. Mae'n siwr bod rhywun ar ôl yn y cwm i helpu dy godi i'th orsedd. Wel, deryn bach, mae pawb yn brysur. Pawb â cynllun eu hunain. Paid colli calon, cwyd dy ben. Gobaith gyfaill, nid griddfan. Deryn, deryn, dilyn y sŵn, mae crawc ger afon Banwy. Deryn, deryn, dilyn y sŵn, bydd ddewr, pen i fyny. Crêr glas a coch a melyn ac oren, indigo, fioled, pob lliw. Mae pawb rhy brysur, pawb ar ras, does gen i'm gobaith driw. Mi wn, mi wn, deryn, mi wn, mae'n anodd arnom weithiau, atebion du a gwyn di liw, a ninnau'n llond eu lliwiau. Ar adegau fel hyn, mae angen drych i weld ein hunain werth. Yr afon Darren, afon Banwy, drycha fan hyn am nerth. Beth ar y ddaear yw'r deunydd hwn sy'n cuddio dan fy aden? Sbwriel dyn eto'n y cwm, yn tarfu ar yr awen. Sori am fethu dy helpu ynghynt, prysurdeb llond eu croenau. Ond rŵan cymwynas a chyfle i ni ddangos ein gwir liwiau. Dewch, ffrindiau, helpwn deryn i ail gartrefi yn syth. Casglwn fwsog, brigau, cnu, codwn fwythus nyth. Ffrindiau mwyn, diolch yn fawr. Rwyf eto'n iach fel cnuen. Ar eden y gwynt, mi af yn ôl i'm hafan yn y goeden. Helo, shwmae, fy enw i yw Beth. Hi, my name is Beth and I run CISP Multimedia. Dwi'n rhedeg cwmni CISP aml gyfrwng. Dwi'n gweithio fel artist, darlunydd a hefyd dylunydd graffeg. So I work as an artist, an illustrator and also a graphic designer. A ges i'r fraint yn ddiweddar o weithio gyda plant Ysgol Cwmbanwy i ddarlunio llyfr deryn. And I had the huge privilege recently of working with the children of Ysgol Cwmbanwy to illustrate their wonderful story, Deryn. Roedd y plant yn gweithio'n galed iawn dros cyfnod o wythnos i ddysgu sgiliau darlunio, creu stori fwrdd a hefyd, a hefyd creu cymeriadau. The children worked really hard over the week to learn skills in relation to storyboarding, designing characters and also general illustration. Oedd y gwaith wnaethoch chi creu yn ffantastig. I can't wait to get started on the actual illustration. Fi methu aros i'r llyfr at ei gilydd i gallu roi e i'r plant, achos oedd e'n wythnos ffantastig. Diolch am y croeso rhithiol wnaethoch chi roi i fi. Thank you for the virtual welcome you gave me. It was brilliant to see the children responding so well, learning skills in relation to cross-hatching, gradual colouring, shading, all these other wonderful things that they learn. Adliwio, cysgodi, defnyddio pensiliau lliw yn, yn creadigol dros ben, a hefyd sgiliau megis gosod gwaith ar y dudalen. They also learn skills such as how to lay out pages properly on an actual illustrated page. Um, so it's been a brilliant, brilliant experience. They've acted out emotions, acted out different animals, learned how to pretend to be characters in order to draw them, learned how to make expressions on our faces in order to be able to capture that. Maen nhw wedi creu emosiynau, maen nhw wedi actio mas fel anifeiliaid, a wedyn gofod dynodi'r emosiynau yna yn y gwaith darlunio. Felly, gwaith arbennig, ardderchog, a diolch am adael i fod yn rhan o brosiect mor ffantastig. Diolch i chi.